la, lé la. Florent ? Jérôme. Jérôme. Jérôme Cadet. Mé poukoi ou apèl Florent ? Mi koné pa. Bin, doi alor pa ni alor. Parske kan Florent i vien pa, mi apèl tout le moun Florent, moin. Florent pa ni. Kan li navé gran shové, Giscard, bin. Jérôme. Jérôme, tu nous viens d'où, toi ? Né Saint-Denis, grandi La Possession. Apré sa, ma parti au Québec, à Montréal. Ah, konbien d'tan au Québec, la ? Depuis 2007. Depuis 2007, ouais, va fé 17 ans. Hein. Ben, eh ben, dis donc. Cette année. Hein, hein, et pour le travail, pour les études ? Oui, les études, au départ, ma parti konmsa, nou la rogardé, tout le moun té koz le Québec, le Québec, c'est un endroit super, machin. I parl fransé omoin. Omoin, i parl fransé, ouais. Hein, in fransé makak, mé i parl kan mèm. Ouais, té dir pou konprann ali. Voilà, moin la étidié le cinéma, mé apré, ma tonm sirtou dan la mizik. Ouais, ouais. Ben. Hein, hein, ouais, ouais. Et au Québec, là-bas, ou plé ou bien, lé gayar, lé bien. Oui. Sé pou sa ou pa ni, ou la, ou la ni in ti kou an vakans isi. Oui, voilà. É in ti linstan, ou la fé anou plézir de pas in ti kou shé nou, hein, bien sir, Ben, merci pour l'accueil, té chouette. Hein, parske au Québec, laba, zot i gard anou bonpé. Ah oui, merci à Emilien aussi, é ou, la. Ouais, ouais, ah bon ? La bèk dedan, nou la zoué ansanm. Ouais, in instan, nou va alé oir ou zoué in ti kou. La, in shanson k'ou la fé pou nou, mé nou vé konèt in ti pé kisa ou lé é koman sa se fé k'ou la tonm dan se shodron de la mizik konmsa. Mi koné pa, mé ma touzour yèm sa é an fin de kont, moin té yèm fé, koman i apèl ankor sa, moré desi dolo. Sé koi sa, moré desi dolo la ? Bodyboard. Ah, bodyboard, oui. Hein, é kan moin té jenn, é apré, mi oi mon papa i ariv avèk in gitar. É ladan, papa sé in artis osi, hein. Oui, sé sa, é li la ékri in bonpé piès téat komik, koi. Ouais, ouais, notamment, in bonpé de piès koni, ouais, ouais. Ti Boui, Bouboui, Boui, Boui, avan sa, shé Mangay, tousala. Ouais, ouais. É an fin de kont, li la ral in gitar pou moin, é la dor 2 zan, apré sa, moin té grat, moin té grat, moin la parti laba o Kébèk. Moin la kontinié zoué, é a fors tan, moin la trouv inn dé dalon laba o Kébèk, dé Rényoné mèm, sé... Néna bonpé Rényoné laba o Kébèk ? Oui. Ouais. É a lépok, nou navé in group séga maloya, té apèl Mayé. Mayé, ouais. É nou la fé in gro konkour, é nou la ariv dézièm sur 36 group. É té chouèt, é nou la bien, sé konmsa moin la apri la mizik, mèm maloya, séga, tousala, sé avèk Polo, Cédric, Ou vé dir k'ou la apri maloya, tousa laba o Kébèk ? Oui. Pa La Rényon ? Non. Ah bon ? Bizar, hein ? É bizar. Ba, i fé fré laba pou aprann séga, maloya. Ouais, ben apré, demoun té yèm, é le bonpé de Rényoné té la, té yèm osi, kan nou té fé konsèr. Ouais, zot néna in gran kominoté rényoné laba o Kébèk, hein. Ben, i bouz toultan, na bonpé i arvien, na bonpé i ariv, donk lé dur gard le kont, mé oui, néna in asosiasion tout. Ah bon ? L'Association des Réunionnais du Québec. Ah ouais, ouais, ouais. É voilà, é néna dé soutien, néna dé soutien sur Facebook. Si demoun i rod in afèr, i poz dé késtion, tousala. Ah, dakor, dakor. Donk, out mizik de prédiléksion, sé in janr de maloya mélanzé avèk du séga é inprégné in ti pé de la mizik du Kébèk. Prédiléksion, je sais pas, mé mizik extraterrèstr kan mèm, non ? Ben, lé in pé dur de dir, mé moin, sak mi yèm, mi koné pa, mon doi i sava koman, mi lès ali alé. Donk, néna in pé d'influans brézilièn, sé sir, reggae. Moin la grandi La Rényon, donk, moin té yèm reggae, ska, é raga. Ouais, ouais. É donk, sé in pé konmsa mi konpoz. É avèk Franc Bâtard, mon group laba, ben... Franc Bâtard, le group ki se trouv o Kébèk laba, hein. Oui, voilà, avèk inn dé dalon ke nou la rankont a lépok a linivèrsité an sinéma. Ouais, ouais. Mé nou la fé la mizik é astèr, ben, nou lé uit. I rès rienk dé du group orizinal é orizinèl. É voilà, nou lé uit, nou la fé in ti sèrk, sé konm in ti fami avèk dé vréman bon mizisien. La, nou la pou anrozistr. Nou la fine fé la moitié de lalbom ki sort bientô. É nou sa fé lot moitié la, kan mi arant. Dakor, alor. É normalman, lalbom i sort vèr out, séptanm 2024. In ti pé de la world music, inprégné de la mizik de La Rényon. Oui, voilà, hein, parske zénéralman, kan ou koné pa tro kèl tip de mizik, la, ou apèl ali world music. Sé sa. Voilà. É ladan, i rant tout zafèr dedan la, hein. On va dir, mintnan, kan i di world festif. Ah, ouais. Parske i toush le funk, i toush le rap, i toush le séga, i toush in pé maloya osi, i toush le raga, i toush, kosa ma pa di, l'afrobeat. Dopi kèlk zané, nou yèm fé sa osi. Ouais, ouais. É voilà, donk sé festif, na lé kuiv, na lé pèrkision, é donk voilà. Ah ouais, dakor. Hein, nou va rotrouv aou in instan sur sèn la, tout de suit la, avèk out gitar a kord de nilon. Oui, sé sa. Hein, parske sa, sé out gitar de prédiléksion, sa. Ou zoué pa avèk bann kord an asié, ouais. Ben, kord nilon, pi tro, tro, pi tro, tro. Sof si gitar éléktrik. É i fé mal la min, sinon. Non, bin, avèk gitar nilon, é plis, koman, tir dési, fé picking. Ah, fé picking dési, alor, dakor. Sé pou sa lé zong. Lé bon, hein, sé pou sa ke Arbon sa va rozoinn anou in ti kou. Arbon sa va la pèrkision. Moin, ma pran in bas a koté. Hein, mi éséy konm mi pé akonpagn aou, suiv aou in ti pé dan in mizik in pé ékstratèrès, in mizik ki lé de la world music, hein, é pétèt talèr ou di amoin konmsa ke sé de la mizik de La Rényon transformé in ti pé, le maloya, le séga. Exact. Alé, voilà. Bon, avèk dot influans. Mèrsi, mèrsi Jean-Claude, mèrsi Kanal Austral. Mé bon, nou rovien in instan, hein. Nou sa fé, gard tout de suit la, waouh, fé sèt shanson, sèt promièr shanson. É pi nou rovien. Sé bon ? Mémé la rann in ponyé zèrb pou moin. Navé mantiapan, romarin, la mélé sanm lo tin. Mantiapan, romarin, la mélé sanm lo tin. Mantiapan, romarin, la mélé sanm lo tin. La di tansion sa fé sozi, mèt pa dan ron. Sa kan lé sèk fé brilé, té li tir mové zonn. Plant vétivèr, sitronèl, zèrniom an karo. Nou va ranz problèm lo kor san bezoin boir dolo stoté. Di, di, di. Amont amoin, momon, rakont amoin, ti ziza lontan. Zo manké donn zo poko, li van pa mové san. Amont amoin, momon, rakont amoin, ti ziza lontan. Zo manké donn zo poko, li van pa mové san. Dernier virage. Ral in rasine safran pou damoin lélan. Sitron, do mièl, lay, zinzanm pou nou viv lontan. Sorti la osi bèk a pat, ti mantèl li lé tchiko. I mont i désann dann mafat, é bèf é dési plato, é ti kuizine. Amont amoin, momon, rakont amoin, ti zan lontan. Zo manké donn zo poko, li van pa mové san. Amont amoin, momon, rakont amoin, ti zan lontan. Zo manké donn zo poko, li van pa mové san. Zo manké donn zo poko, li van pa mové san. Zo manké donn zo poko, li van pa mové san. Mèrsi, mèrsi. Koman Sété kèl shanson sa ? Sé i apèl Tizane. Tizane. Le promié nou la fé la. É an fin de kont, sèl-la, ma pankor sorti, ma la fé in ti makèt avèk dé zami vitman. É sa, sé plis mon projé pèrsonèl, mi éséy monté. Fo mi trouv inn de, bin, ma la fine trouv dé zami ke la anvi zoué avèk moin. Ouais, ouais. Mé sé ankor, moin la ankor difikilté a suiv ali vann amoin in pé dan tout demoun, ouais. É bon, an plis, mon mémé lé mor na in an, donk sé pou sa mi té vé fé morso-la. Ouais, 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 ouais. É an gro, i parl de, bin, la tizane. In zour, ma parti, li la di, bin, atann, mé amenn in pé zèrb pou. Ouais, ouais. É li amenn in bon pé tizane pou moin, ral laba. Lé bon. É sèt mizik-la, lé jan ke lé laba avèk ou o Kébèk laba, i akiès in ti pé, i èm bien, oubien, Oui. Anfin, pa forséman la kominoté rényonèz ki se trouv laba, mé lé Kébékoi. Lé Kébékoi an zénéral. Ah oui, bin, na lé tré kirié, sa. É i ador in pé, an plis, lé ritm in pé an 3, an 6-8, konmsa. Ouais, 6-8. É bin, na pa tro labitid, donk dèk na in afèr, Sé in péi froi kan mèm osi, in, laba. Donk, zot na pa tro labitid di 6-8, zot, in. 6-8 lé rézèrvé pou lé péi sho. Fransman, in. Mé apré, dan le monn dé mizisien, bin, banna i koné sé koi, é kan mèm, lé banna té vréman intérésé, kirié, é té i èm in pé mon fason amenn ali, mon groove, ouais. Ouais, ouais, ouais. Donk, fé plézir kan mèm. Voilà, voilà, voilà. É nou la vi ke navé in ti konotasion séga osi dedan, in. Maloya, séga, prèsk a la limit in ti pé de reggae osi, mi diré, non ? Oui, oui. Bin, tout sa i fé parti de moin. Moin la grandi konmsa, donk mèm si mi éséy kashé, i gingn pa. Ouais, shas natirèl i revien o galo. Exact. In, é laba, na in pé sheval, laba, o Kébèk, dan fon la kour osi, in. Té laba osi, na in pé sheval. Kosa mi sa di aou, moin, la, pou nou ashèv sèt émision-la, dan in instan, nou va refèr in ot shanson pou nou. La dézièm shanson ke sa fé pou nou, i apèl koman ? I apèl Karné Krédi. Sa la fine sorti dopi, nou lavé fé in EP, sé konm in ti album, kat shanson. Ouais, ouais. Mé nou la fé sa, nou la sort ali zis an mèm tan ke le Covid. Donk la fé in pé pétar mouyé, ouais. Ouais, ouais, la pa èksplozé ditou. Non, la pa èksplozé ditou. Ouais. Pourtan, nou la tout fé nou mèm, o studio La Case a lépok, le studio mon dalon batèr é ke lé kébéko-morisien. Kébéko-morisien, alor. Oui, son papa lé morisien. Mé dayèr, salu tonton. É la, li lavé fé le studio La Case, nou la tout fé nou mèm laba, li lé ingé son. É donk voilà, le EP té shouèt, nou la mèt bonpé de tan, bonpé de pasion ladan. Ouais. É a shak nouvèl zafèr ke nou sort, donk, a se moman-la, an 2020, é la, sèt ané, a shak foi, i mont in pé pli o, in. Ouais, ouais. Donk, nou lé kontan. É Karné Krédi, sé sa, sé in reggae an kréol, é a la fin, i tourn an séga. Ou rakont in istoir de La Rényon mèm, Karné Krédi, sa. Oui, voilà. Tout le moun la koni sa dan le tan, in. Mé ou pa tro koni sa, ou koman ou la parti pioj linspirasion. Ah, moin, kan moin té ti, mi té fé krédi la boutik, in. Ti fé krédi la boutik osi, alor ? Ah oui, moin, 35 an. Ah, ouais, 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 ouais. Mé sé sa, le morso, i parl, an fin de kont, de anprint larzan, viv a krédi, koi. Ouais, ouais, viv a krédi, in. É tout in leson a tiré de sèt shanson-la, in. An kèlk sort, ouais. An kèlk sort, laba. Alé ékouté, lé partou. Nou va lékouté, in. Mé bon, nou sa fini dan in ti linstan. Out bann projé, sé koi, la ? Té, ba, déza fini lalbom la avèk Franc Bâtard, alé tourné, tourné, é a fé in ot. Ba ouais. Ouais. Mintnan ke nou la sign avèk Slam Disc, in mézon de disk o Kébèk. É bin, non, mintnan, sé konm nou la rant dan la vag, fo produir mintnan, fo mi ékri, fo nou ékri, fo sort lé zafèr. Dot dalon avèk ou laba osi ? Ouais. Ou lé pa tousèl ? Non, mé pa tousèl. Di amoin in ti kou kisa néna laba. Néna demoun. Ouais. Bin, déza, tout le Franc Bâtard, ouais, ke mi anbras, Alex, Tommy, Marilou, Tim, Sam, Stéphanie, lot Alex, Johnny. Parske néna in pé i ranplas é tousa, sé in gran fami, an fin de kont. Ouais, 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 ouais. Si mi oubli in pé, néna Axel i ranplas osi. Bin, Julien, moin la oubli di, Julien, ki lé le batèr kébéko-morisien, Rosie. É voilà, apré, la, konmsa, mi na pi an tèt, sé Joe, Nico, défoi, Ouais. Out vi lé laba o Kébèk, non ? É, mi koné pa. Koné pa. A shak foi, mi di, mi arvien, é la, néna in nouvo zafèr i spas. Mé, ouais, ba, néna in ti térin agrikol, mi èmré fé in ti zafèr dési, in de sé kat. Isi a La Rényon ? Bin. Ah, dakor. Donk, voilà, fo... Lé bon, alor. In ? Bon, ékout, la proshèn foi nou vien o Kébèk, nou ékri aou. Ézit pa. Nou ékri aou. Oui, lé bon. Avèk plézir. Paz Facebook, koi ? Bin. In. KD, in K, in D. Ouais. Pli loin, Zérom, zot va trouvé. Z avèk in Z ? Bin. Ah, bin, lé bon, alor, OK. KD Zérom. Lé bon. Lé waouh. Mèrsi bien. Nou sa gard sa, nou sa gard in ti kou Karné Karné la boutik, la. Karné krédi. Karné krédi. Karné krédi. Lé bon. Lé bon, OK. Apré, nou artrouv in proshèn foi, lé bon ? Alé, mèrsi bokou, in shanson ke ou la anrozistré, ou sa anrozistré isi, la, shé nou, dirèkteman sur Kanal Austral, sur la sèn ki lé la dèrièr nou laba. É pi apré, avèk Richard ki lété a la teknik, ki la asiré tout la parti mixaz an dirèk, kan mèm, in, fo dir, in, sé pa du mixaz pis par pis, la, sé du dirèk, dirèkteman, la, in. Pou Kanal Austral, biensir. Mèrsi bokou. Zérôme. Mèrsi a ou. Avèk in Z. Non, avèk in K. K de Zérôme. In K de Zérôme. Alé, bon, avèk in Z. OK, alé, nou artrouv. Nou artrouv. À bientôt. Mèrsi. Bye bye. Bye bye. I mank amoin in moné pou trap in dodo, in vi shèr, koméla la vi lé tro shèr, siouplé ma kali dann karné. Siouplé ma kali dann karné. Siouplé ma kali dann karné. Oh, kilé, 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 mon larzan karné, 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 kilé. Mon larzan karné, kilé. Mon larzan karné, kilé. Mon larzan karné, kilé. Oté, mon kaf, fa pas in pé kafé, pou mi sort koifé, pou mi ashèt kafé. Oh, alé marsé, moné mi pas pasé, mi a pas ti rann pa, ou na kafé krédi, fin d'moi va tonm zédi. Ou na kafé krédi, fin d'moi va tonm zédi. Oh, kilé, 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 mon larzan karné, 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 kilé. Mon larzan karné, kilé. Mon larzan karné, kilé. Mon larzan karné, kilé. Do, ré. Mon larzan karné la tout dann boudin moulin, larzan sam gawé. Wéga, ou sé in gazé. Asé, asé, té wa tonm an maré. Asé, asé, té wa tonm an maré. Kilé, mon larzan karné, kilé, mon larzan karné, kilé, mon larzan karné, oh kilé, mon larzan karné, kilé, mon larzan karné, oh kilé, mon larzan karné, kilé, mon larzan karné, oh kilé, mon larzan karné. Fine 6 èr, fé lontan moin la pa debout. Mon kor lé dou, mon pil lé plat, mon pos lé vid, lé lézé. Oki mi lé, oki mi lé, oté, oki mi lé, oki mi lé, oki, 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 oki mi lé, oki, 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 oki mi lé, oki, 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 oki mi lé, oté, oki mi lé, oki mi lé, oki mi lé, oh, oki mi lé, oki mi lé, oki mi lé, oki té, oté, oté, oh, oki, oki mi lé. Mèrsi.